Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam nga agnagan iti Ricky a taga Baguio City. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, adda kaayan-ayatko. Addaan iti natalged a trabaho a kas kaniak. Maysa a tawen nga agayan-ayatkami, ngem adda sapsapulek kenkuana a diak masarakan." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Ricky ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Sabali manen dayta bagmo. Terno pay ti sapatos ken jacketmo. Siempre, ammom met kaniak. Pakaragsakak ti gumatang iti bag. Nginginaen pay dagita. Isu ngarud a mangmanggedak tapno magatangko ti kayatko a gatangen. Wen, ngem nasken met nga agurnongka. Ay na, Ricky, natalged ti trabahok. Isu a saanak a maawanan iti kuarta. Nasken nga agurnongta para iti masakbayanta. Ta ania ti kayatmo a sawen? Diakon aggastos? No bado, bag, kas kada sapatos. Adu met ti kasta nga aruatam. Isu a ti kunak koma, agurnongka idiay bangko. A saan la a dayta a gasgastos ti ar-aramidem. Ania, manganta kadi wenno sermonannak? Ta no sermonannak latta, mangankan a siksika. Ne, dika tumakder, a. Sige, mangantan. Sayang daytoy inorderta. Kanem a siksika, ditakan, ket breaktan. Celine! Ania metten ti ugali ti kaayan-ayatko? Dina kayat ti paisuro. Hello, Insan Nato. Nakaawagka man ket rabiin. Kailiwka ngaminen, kasinsin. Agpasiarka met a ditoy lugartayo. Maysa tawenen a dika pimmasiar ditoy. Ah? Ay, wen ania? Kasangayko inton umay a lawas, kasinsin. Umayka met sumarungkar a. Agpartiak iti kalding. Ala metten a. Kasangaymo? Wen. Ita la manen nga agselebrarak. Isu nga agbakasionka koma met, kasinsin. Uray saanakon nga ag-birthday no awanka. Ania? Sige, sige, sige. Patganka man laengen. Tapno saan nga agsaksakit ti nakemmo. Agyamanak, kasinsin. Ayos. Sige ngarud. Pasensiakan no nasingak ti pannaturogmo. Bye. Bye, insan! Patgak man ti awis ti kasinsinko. Tapno saan nga agsakit ti nakemna. Ania ti ibagam? Ta inayabannak ditoy dagusmo, Celine. Mapanta idiay La Union inton bigat. Ag-leave ta iti trabahota. Ah? Agkasar ngamin ti kasinsinko, ket nasken a mapanak. Mano koma nga aldaw ti kaaddata idiay? Uppat nga aldawta idiay. Tallo la nga aldaw ti leave ko. Ngem idiay Cervantes ti papanak. Nagkariak iti kasinsinko nga addaakto inton kasangayna. Ania? Isu a diak makasurot kenka. Asino kadi ti napatpateg? Siak wenno ti kasinsinmo? Saan koma a kasta, Celine. Sige. No napatpateg kenka ti kasangay ti kasinsinmo, sige. Manipud ita, ag-break tan. Waswasentan ti ayan-ayatta. Ha? Tangay saan met gayam a siak ti importante iti biagmo. Saan koma met a kasta. Nangngegmo kadi ti imbagak, Ricky? Ag-break ta laengen. Isu a rummuarkan ditoy dagusko. Ag-break tan! Sige, no kasta ti kunam. Nasaysayaat pay. Ag-break ta ngaruden. Ay, dayta pay a mabisinak. Saanakami a nagarmusar. Ay, sige. Agkapeta ngarud. Ibusenta ti in-order ta merienda. Siakon ti agbayad. Talaga? Oy, thank you. No agbakasionka, awanton ti mangilibre kaniak. Sika met, Rino. Sumagmamano la nga aldaw ti kaawanko. Wow! Sana all agbakasyon. Ay, ket agbakasionka met, no kayatmo. Ay, pampanunotek met ngarud. Ngem saan pay nga ita? Agbakasionak ta talaga a kayatko ti agaliwaksay, Rino. Wen a, nangruna ket kunam a nag-break kayon iti kaayan-ayatmo, a. Siempre, nasakit ti riknam iti panag-break-yo. Isu a kasapulam ti bakasion. Wen ngarud. Agurayka, Ricky. Damagek man laeng. Apay a nag-break kayo iti kaayan-ayatmo, a? Ni Celine a napintas? Mukhang mayaman at sosyal? No adda dina kayat kaniak, nagadu ti ibagbagana. Wenno, dagiti diak tinungpal a kayatna. Baknang kadi a talaga ti kaayan-ayatmo, a? Saan. Ti laeng bagina ti pangpangrunana. Gatangenna ti kayatna. Uray dinan matulongan dagiti nagannakna. Nga isu met ti nangpapaadal kenkuana. Ay, kasta gayam. Ngem siak, dagiti nagannakko ti pangpangrunak a tulongan. Nangruna, ta awan met pamiliak. Nasayaat dayta, Rino. Ket ti makunak, Ricky, nasayaat met a nag-break kayon iti kaayan-ayatmo. Ngamin, saan a maibagay kenka. Dika agdanag, kasinsin. Addakamin ditoy munisipio ti Mankayan. Madamdama pay, makadanonakon dita Cervantes. Ayos, kunak la ketdin no dika makaumay. Ala, kasinsin, kasta pay ngarud. Ingat! Urayendaka. Adu kami nga agur-uray kenka. Bye-bye! Bye! Unayen ti kasinsinko. Apurado a makasangpetak. Ay sus, agsarua met daytoy kaabayko a balasang. Apo driver, isardengmo man pay ti van? Agbakbakuar toy balasang a kaabayko. Oh, adtoy ti danum. Uminumka. Diak kayat, Manong. Agatbakuarka, ading. Ay, mabiit lang ta ikkanka iti gam. Adtoy, aggamka. Agngalngalka iti bubble gum tapno maikkat ti ulawmo. Agyamanak, Manong. O ania, intayon. Intayo kanon. Umaykan. Sige, Manong. Intayon. Sige, ading. Isadagmo iti abagam. Okay lang. Saan? Umayka ketdin. Agsadagka iti abagak. Agyamanak. Anusam biitan, ha? Madamdama pay. Makadanontayonton idiay Cervantes. Insan! Arakupenka man! Ay, unaykan, insan! Immarakopka pay. Oh, ay na, kailiwka ngarud, insan. Ay na, timmaerka. Sabali la nga agpayso ti mangob-opisina, ta saan a main-initan. Ngem siak a garden ti trabahok, ay na, nagngisitako, insan. Saan a bale, ta nataerka, insan. Lolo! Lola! Addan ni kasinsin Ricky! Ay, addakan, Ricky! Simmangpetkan! Wen, Lolo! Addan ti nataer a kasinsinko! Adu ti saganam, insan. Adu pay ti sangailim. Ay, wen a, kasinsin. Ay, wen ka. Mabiit lang. Naitedko kenka ti sagutko. Adtoy. Wow! Relo? Ay, para kenka dayta a relo. Oy, angina dayta, ah. Ammok, ah. Agyamanak, insan. Happy birthday, insan Nato. Thank you, kasinsin. Ay na, agyamanak iti regalom. Thank you unay. Ay, pakaragsakanmi ta nagbakasionka ditoy Cervantes, Ricky, apo. Wen, Lolo. Naimbag laengen, ta birthday ni kasinsinmo a Nato. Isu a nagbakasionka. Ta no saan, ay, talaga a dimo payen malagip ti sumarungkar ditoy. Ay, wen ngarud, Lola. Ket kumusta ngay da nanang ken tatangmo? Makumikomda latta iti puestoda idiay Baguio. Aglaklakoda iti nateng. Apay a dimo ida kadua a nagbakasion? Addanto kano latta gundaway nga agbakasionda, Lola? Ala, ti importante, nasayaat ti kasasaadda. Wen, Lolo, nasalun-atda met. Adda yam-ammok kenka a balasang, kasinsin. Sapay koma ta madanonta idiay balayda. Apay a dimo inyam-ammo kaniak idi birthday-m? Saan a nakaumay, ta nasakit kano ti ulona. Naulaw kano ngamin iti panagbiahena. Apay, ar-armem kadi dayta a balasang a kayatmo a yam-ammo kaniak? Armek koma ngarud, ngem sigurado a mabastedak. Isu a sika man laengen ti yaremko kenkuana. Ania? Asidegtan dita balayda. Andrea, isu ni Ricky a kasinsinko. Kagapgapuna idiay Baguio. Nagbakasyon laeng ditoy. Ha? Agurayka. Sika ni... Wen, siak. Ha? Diak la impagarup nga agkasinsinkayo gayam ken ni Nato. Agamammokayo? Wen insan. Isu tay nasaok kenka a kaabayko iti van a nagbakbakwar gapu ta naulaw. Ha? Aya? No kasta, saan ngaruden a nasken nga yam-ammokayo iti tunggal maysa. Andrea, kumustakan? Nasayaat met. O sige ha, mabiit laeng ta mangisaganaak iti pagsasanguantayo, bayat ti panagsasaritatayo. Oops. Sukonenkanto laengen inton agawidka, kasinsin. Ne, apay ngay? Narigat met a no makasingaak iti panagsaritayo ken ni Andrea. Ha? Ay, sige. Agyamanak ta intulodnak. Sige, teksannak no agawidkan. Saanak kadi a makasinga kenka, Andrea? Saan. Ken nakaturog metten dagiti aywanko nga ubbing. Sika gayam ti mangay-aywan kadagiti kakaanakam. Wen, Ricky. Adda idiay abroad ti inada. Nag-abroad idi pimmusay ti asawana. Ket siak metten a kabsatna ti nangitalkanna kadagiti annakna, ta saan a kabaelan ni Nanang nga aywanan ida. Kasta gayam. Uray kayatko met ti ag-apply iti trabaho, ta nakaturposak met iti panagadalko. Ngem maasianak kadagiti kakaanakak. Diak ida mabalin a baybay-an. Ket dinak met baybay-an ti kabsatko, ta adda met it-itedna a kuartak iti binulan. Ket dayta metten a ti itintinnagko iti SSS-ko ken dadduma pay. Dayta ti kaskanan. Wen gayam, kumusta ti trabahom idiay Baguio? Nasayaat met. Ngem, kayatko a nayonan ti aldaw a panagbakasionko ditoy. Apay? Gapu ta kayatka a makasarsarita iti inaldaw. Ha? Dayta ti pudno, Andrea. Nakayawanak iti kinapintasmo. Lola, Lolo, agpakadaakon. Agsubliakon idiay Baguio. Umayakto manen. Ay, ket wen, apok, agsublikanto manen. Ala, apok. Agan-annadka iti biahem, a. Wen, Lola. Sapay koma ta iti sumaruno a panagbakasionmonto, ket kaduamon da nanang ken tatangmo. Ay na, kailiwko metten ti amam. Nabayag a diak nakitkita daydiay nga anakko. Kaanonto a sarungkarannakami ti amam inton nataykamin? Ha? Ibagam dayta iti amam, apok. Wen, Lolo, ibagak. Ala, diyo baybay-an ti salun-atyo. Tapno agbiagkayo pay iti napaut. Kunak no dika pay nagsubli. Apay, ania ti ibagam ta immayka ditoy pagpapaayak nga opisina? Gapu ta kailiwka a makita. Ania? Iti ania a gapu? Gapu ta ay-ayatenka latta. Nag-break tan. Ngem diak gayam kabaelan, Ricky. Ay-ayatenka. O sige, rummuartan. Saan a ditoy opisinayo ti pagsaritaanta. Ag-date ta. Ladingitak. Nag-break tan. Isu nga awanen ti nasken a pagsaritaanta. Inkan, tapno dika makasinga iti trabahok. Ladingitak. Diakon kayat ti makisinnublian kenka. Ricky! Wen. Sinurpresanak. Apay? Kaanoka a simmangpet? Idi rabii, nagmotorak nga immay. Ha? Nagmotorka nga uray nagaddayo? Saan a bale. Ti nasken, makita ken makasaritak manen. Ricky. Kailiwkan, Andrea. Ricky. Ay-ayatenka, Andrea. Ay-ayatenka met, Ricky. No ikumparak ti ayan-ayatmi ken ni Celine iti ayan-ayatmi ken ni Andrea, adayo a naragragsakak iti ayan-ayatmi ken ni Andrea, Mr. Lonely. Nasingpet ken manakem ni Andrea. Dayta ti kangrunaan a nakainlabak kenkuana. Toy pagayammo, Ricky. Ricky, pagayamko, agyamanak iti daytoy a pakasaritaam. Agpadakayo ken ni Andrea a nasayaat ti ugalina. Isu a naragsak ken agkatunosankayo. Ala, ituloyyo ti nasayaat nga ugaliyo tapno agtultuloy met ti ragsakyo. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam nga agnagan iti Ricky a taga Baguio City. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ken iti direksion ni Virgie Paclay. Sound effects, June Rebutaso. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami ti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.